Ministériu Ensinu Superiór, José Honório da Costa, hala'o enkontru ho Konsellu Diretór Universidade sira iha Hotel Novo Turismo, sesta-feira semana ne'e. Governante ne'e hateten, enkontru hamutuk ho Konsellu Reitór Universidade sira iha Timor, hamutuk 19, hodi rona sira-nia hanoin, atu oinsá mak governu bele halo buat ruma iha futuru ba ensinu superiór sira iha Timor-Leste. Aleinde ne'e, reitór sira mós fó opiniaun oinsá bele dezenvolve ensinu superiór ne'ebé di'ak iha futuru, nune'e nia fó agradese ba reitór sira hotu ne'ebé marka ona prezensa iha enkontru ne'e. Ministru Ensinu Superiór iha enkontru ho Konsellu Reitores. Ita iha ensinu superiór iha Timor iha 19 ensinu superiór. Ohin ministru halo enkontru ho sira, hodi rona sira-nia hanoin, para governu bele halo buat ruma iha futuru mai ba ensinu superiór sira iha Timor-Leste. Señór reitór sira fó hanoin, fó opiniaun, oinsá bele dezenvolve ensinu superiór ida di'ak i kualidade iha futuru. Tanba ne'e hanesan ministru agradese ba señór reitór sira hotu ne'ebé marka prezensa tanba enkontru ne'e importante. Entretantu, Diretór Ezekutivu Ajénsia Nasionál ba Avaliasaun no Akreditasaun, Nilton Paiva, afirma, ANAAA nia partisipasaun iha enkontru ne'e atu haree reitór sira-nia dezafiu no oportunidade ne'ebé ensinu superiór sira hasoru reklama ba ministru. ANAAA partisipa ne'e hanesan observadór atu haree reitór sira-nia dezafiu, oportunidade ne'ebé maka ensinu superiór sira hasoru, sira reklama ba ministru. I depois de rona ida-ne'e, ANAAA wainhira atu bá halo akreditasaun, hatene tiha ona saida maka ANAAA atu halo. Em termos de haree ba standar ne'ebé maka ANAAA haree, liuliu ohin reitór balu ko'alia kona-ba rekursu umanu, infraestrutura, kurríkulu, ne'e pertinente tebes atu ANAAA mós bele haree ida-ne'e wainhira halo akreditasaun ba standar ne'ebé maka iha, kurríkulu ne'e tama iha standar ANAAA nian. No mós fasilidade, infraestrutura. Enkuantu Reitór Dili Institute of Technology, DIT, Salustiano dos Reis Piedade hatutan, ne'e primeiru enkontru ho Ministru Ensinu Superiór, hodi tau fiar ba reitór hotu, no iha enkontru ne'e, ministru ko'alia liu kona-ba kualidade edukasaun nian. Sua Exelénsia Ministru Ensinu Superiór i Kultura konvida reitór sira mai halo enkontru ne'e pela primeira vez. Depois de Sua Exelénsia hetan fiar de kaer pasta Ministru Edukasaun, Ensinu Superiór i Kultura. I ami-nia programa ne'e enkontru Konsellu Reitores. I ohin introdusaun Sua Exelénsia Ministru ko'alia kona-ba oinsá maka ba oin haree kona-ba kualidade edukasaun ida ne'ebé maka di'ak. Reportajen Charlie Araújo, Febriano dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.